Suara tek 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 di saat pagi hari di mesin L300 diesel. Nah, di sini kita sharing-sharing teman-teman. Kita review dan sharing ya. Analisa kerusakan di saat mesin pagi hari terdengar suara tek tek tek. Nah, begitu teman-teman. Ataupun mesin dingin lah begitu ya. Di sini di mesin L300 diesel ini teman-teman, biasanya ya yang sering saya jumpai, yang sering saya temui itu ada 3 permasalahannya, 3 faktor. Yang pertama, katupnya ya, setelan klep itu sudah ada yang longgar. Lalu yang kedua, ada masalah ketinggian timing ya, injeksi pumpnya atau bos pumpnya terlalu tinggi setelannya. Nah begitu. Lalu yang ketiga, yang sering itu ada masalah di ruang bakar, liner boring, ring piston dan pistonnya. Istilah itu sudah longgar teman-teman. Kalau ada masalah di ruang bakar, biasanya itu ditandai ciri-cirinya ya, itu ada ngobos atau uap dari tutup oli di saat mesin sudah panas. Nah begitu teman-teman ya. Untuk mesin mobil ini yang kita lakukan baru penyetelan klepnya, kita buat 025. Nanti kita hidupkan, kita dengar bersama teman-teman. Ini masih pada wolon ya anak-anak. Lalu pompa solar ini lagi kita bersihkan, nanti kita pasang dan kita hidupkan. Oke bosku, semoga bermanfaat ya sharing-sharing hari ini tentang L300, suara tek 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 dan tek. Oke bosku, makasih.